Iyo, sakali sabulan. Iyo. Hai. Tu buka lah, yo. Iyo. Jam pio muko sinan dah. Dak, nyo baduo main, nyo agak kono baru. Baa kaba Rusno? Biaso sanang, eh? Kaba, baik ko lah. Alhamdulillah lah. Iyo. Salam lah, Cik, lu. Angek, ah. Oh, wah, ni wah, ni. Salam, salam. Angek tu. Amo capek ni lah. Amo capek tu. Capek, amo capek ni ko. Amo capek, eh? Capek ni mo jodoh. Iyo. Iyo. Nyo lah baliak-baliak ka Malaysia tu, timo jodoh, eh. Iyolah, lah tahu lo kan, kan. Ko si Amirul. Salam je lo. Tambah angek lo pado tadi le. Iyo, cak. Tambah capek, mah. Amo angek lo nyo ko. Amo angek, eh. Iyo. Balai oto ko tu, anu, nama panuah dulu. Nama panuah tu barangkek, eh. Iyo. Kalau panuah le barangkek. Iyo. Iyo. Kadang oto tu nginek capek lah panuah, eh. Iyo. Nyo kudian capek lah panuah nyo. Kalau nyo nasib kan tantu nak, ndak tantu nak doh. Kadang murah panuah nyo kan. Iyo. Naiak, naiak urang di jalan sakali naiak urang nyo panuah. Sakali naiak agak 30 urang tu panuah. Iyo, langsung aja. Langsung aja. Kalau naiak sorang-sorang, ambek panuah, eh. Iyo. Kalau naiak sarombong agak 30, alah, urang pai baliak mungkin, nah. Iyo. Urang pai baliak, iyo, mungkin. Oh. Jadi, lah bara lamo tibo dari, maksudnyo dari kampuang ka Malaysia, lah bara lamo tingga di Malaysia ko? Di Malaysia, di Gombak lah bara lamo, eh? Di Gombak sajak 2011 bolak-baliak, eh. Oh, lai baliak-baliak, eh, 2011. Sajak 2011 bolak-baliak, eh, ka Malaysia. Patang ko di Patapahan? Patang ko Patapahan. Jadi kalau ka kampuang awak di Patapahan. Jadi, bolak-baliak eh lah, sajak 2011. 2011. Ko nan baru ko, baru ko, baru 2 bulan ko, baru 2 bulan ko. Iyo. Manga, no? Iyo, mancari, anu, mancari pangalaman ingin luas, ingin apo kan. Iyo. Jadi, itulah. Ko Malaysia ndak ado laweh ndak ado, malah kana lu. Yo, Malaysia ko ngenek. Yang Sumatera daripado Malaysia kan. Iyo. Jadi, oh. Sajak 11 tahun lah bolak-baliak dulu. Bolak-baliak, eh? Oh. Jadi, patang kampuang lah 2 tahun lo, ndak ado masuak kan. Iyo. Masuak baliak lah, lamo ndak masuak Malaysia kan. Oh. Masuak baliak. Apo keistimewaan Malaysia ko? Bako babaliak-baliak-baliak. Apo urang sakarang sakali kami nyo dah tu ndak mau main leh. Apo keistimewaan Malaysia ko? Keistimewaannyo, yo, itulah. Istilah, eh, keistimewaannyo, eh, nan dibali murah. Dibali murah. Ha, barang rancak. Gaji gadang. Ah, gaji gadang karajo iko. Pado jo di kampuang awak. Iyo. Awak pun basuo samo turis-turis banyak. Iyo. Awak pelancong lah, mah. Iyo. Hari tu ado lah di KLCC kan? Iyo. KLCC. Tu si Amirul lah pai KLCC? Ah, lah sakali. Lah pai? Samo sia pai? Ado kawan di rumah. Iyo. Oh, iyo. Merul manga, apo, anu siko? Mangaleh lo? Ah, mangaleh. Oh, bahaso awak manggelas. Menggelas. Ai. Menggelas. Menggelas. Apo gelas? Gelas apo? Gelas buah-buahan. Buah-buahan. Buah import, buah kampung. Cukuik semua. Cukuik semua. Bahaso awak sacukuik-cukuik, eh. Iyo. Iyo. Kalau kini ko musim buah duri. Ah, buah durian. Durian, iyo. Durian ni, bara durian sakilo ni? Durian kini sakilo bisa, bamacam-macam lah tu, eh. Iyo. Ado yang 35, ado yang 50 lah. Oh, iyo, iyo. Tergantung durian, eh. Iyo. Kalau di kampuang, kalau musim durian ko kan lalok malam. Ndak, wah, samo yang usang. Lalok, wah, durian mah ilang. Saya lah. Durian, batu senter, telemahan urang. Sado, eh. Salah, sarapan pagi bakabuang durian, eh. Ndak ado sangko-sangko, eh, dah baculiak, eh, udah dah. Sampai ka ma paliang jauah Encik Dian ni, Bang? Sungai Pasar. Sungai Pasar, Bulapo. Bulapo, Dian. Bulapo, Dian, ah, Dian, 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 Dian no, Dian Kalambuak. Dian Kalambuak, iyo, betul. Sungai Sari, ya, Sungai Sari jo gunuang, Encik Dian juo tu. Sango dak lalok, sudah bangkik rumah di Sanayan, pindah lagi satu. Tu, kalau jauah-jauah tu pasti ado kenalan situ, nak. Nak, nak, mang, kali lakak baru nyo. Iyo. Ado. Mau bayang, mancing tu, Yan, payu ari Sanayan, pulang ari Sabtu. Bayang, eh. Iyo. Itu malah yang dian tu. Yang mancari dian, eh. Iyo, iyo. Ado dian nan apo? Nan lamak, dian Unduang Rona. Di Tudu Nanggang. Iyo. Awak pernah maundian, pai mungkin sakali kan. Tibo sinan, ndak buliah urang lain maundian dian tu doh, awak nyo. Ndak tabaok pulang doh, dek banyak, eh. Iyo. Lagi diang. Pokoknyo ndak tabaok doh. Kok dikubak ndak lasuah lah kan, baa bakubak dian. Ndak tabaok. Pokoknyo ndak tabaok. Akhirnyo unduang tu ndak ado. Dian tu antah lai ado antah indak kini ko. Dian Rona tu. Iyo. Di Lakuak tu ado dian nak, di Lakuak tu. Banyak kini, banyak nan nginik-nginik dian nan kagadang. Iyo, dakek Pak Taramun tu kan? Iyo, dian Lolong namonyo tu. Iyo, dian Lolong. Dian Lolong. Iyo. Dian apo? Di Mantaro ado yo dian nak? Ado banyak, eh. Ado, anu, jambu, Mantaro. Jambu, ado jambu tu leh. Mantaro. Lai, jambu, jambu anu lah, jambu pol lah. Iyo. Tiok lalu sinan panuah unjuik dek jambu. Eh, lapek buah tu. Iyo. Manyirahnyo dia tu. Jadi rencana bilo ka pulang ko, Pak? Lah 2 bulan siko nak? Awak lah 2 bulan di siko kan. Tapi rencana pulang dalam minggu ko rencana pulang. Pulang. Pulang abih ko pulang, pulang baliak. Pulang, ya. Ya, namo apo kan pelancong yo, yo bisuak kalau ingin kami buat. Iya. Ndak bisa pastian lo pulang abih apo kan. Iya. Kalau pulang abih tu, anu, lah cameh lah urang di siko. Pulang abih, eh. Iya. Jadi, anu, baco, eh. Kok ado misalnyo awak pulang Malaysia, namo urang Malaysia, marantau Malaysia kan tasabuik namo. Urang marantau Malaysia, mo. Kok tibo, kok batanyo urang baa gitu. Ditanyo awak tu. Yo, kok tibo tanyo tu ancak bana. Salamo ko tu tunggu dulu ni kan. Kok tibo ancak bana kan. Tanyo ka ma tu, kalau nak ancak ka ma tanyo? Yo, tanyo. Di ma si no tu ini kan, dah? Dah, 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 ya. Kan tu tanyo, ndak. Ndak, ndak gitu lah. Ka ma? Nyo. Baa caro awak ko, manga awak ko? Awak di mamanuang, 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 mamanuang. Ado manga-manga, ado pek manga-manga. Tujuan di Indonesia ka Malaysia melancong untuk santai yang. Santai, ya. Tapi nyato, eh. Ya, santai kalau pi karajo, manga ajo buah awak pi karajo. Ya, karajo banyak, kampuang banyak. Karajo banyak kampuang. Sawah banyak tingga tu. Banyak ka ditoka, eh. Di Mantaro tu aja dulu jadi jalan. Iya. Lekok PK. Iya. Lekok Magadang. Iya. Iya. Jadi Mirul, Mirul ko, kalau tibo tanyo lah, ko batanyo lo kan, kampuang baa gitu. Kalau batanyo. Iya. Tapi kalau tanyo kan untuak elok kan, ko. Iya. Batarimo je ko. Tarimo je. Ya. Iya, iya. Bagagih ni. Ko tanyo, lidi sano tu le. Iyo. Agak lain tanyo ko. Iya, iya. Hah? Atau ndak sa jawab. Ndak sa jawab anu kan ko. Nyak, iya. Nyak, nyak kecek nah. Mau di dia soalnya. Ya, tapi kalau tanyo ni, wah, kok den timo, den tu kanakan banyak. Atau muah tu. Tu elok tanyo ni ko. Iya. Jadi, ya. Tu duduak awak di pasege, di pasege, di paido, kan? Iya, pasege duduak awak. Jadi, kalau pek kan, oh, kalau iyo awak, supayo capek ka ditanyo urang tu kan jual elok nyo awak namo, main anjang jadi susubo. Dak. Wah, bujang lah. Yo, nak, jauah lah kau dari sana. Iya. Jauah lah kau. Baru, eh, kan. Agak jauah leh, tapi rancak je pado anjang. Iya. Baruak jo anjang tu kan binatang kan kaduonyo tu, tapi rancak baruak pado anjang. Sabab baruak ko nyo mah disuruah. Jan tunjuak-tunjuak angko baruak anjang. Ya, kan cikgu ya. Iya. Tunjuak-tunjuak tak kacau lah, weh. Iya. Ayo, kau dapek nanti. Ako, iko namonyo tatamu awak ko, tatamu ko dari kampuang, nan baduo ko. Iko Amirul, iko Rusno. Rusno. Iyo. Kalau nak ado nan kenal ko, komen di bawah. Komen di bawah. Hanyo ado tampek komen mah. Ado. Komen di bawah, iyo. Ah, iyolah. Selamat, anu yo, selamat sukses, selamat berjaya. Amin. Untuang apo, acok-acok maulangan kami di Malaysia ko. Kami Malaysia ko lah iko model, lah paham-paham inyo leh. Lah batutua inyo leh. Iya. Yo. Kalau kampuang, asal di kampuang, ndak pandai. Urang di sawah ndak pandai doh. Iya. Yo. Oh, kada wai, eh? Ah, kada wai. Nan tojok eh dah. Lapau kada lapau. Lah bangih lo, lapau je lewat. Awak kawak, eh. Awak. Pagi lah awak lah. Iya. Siang awak lah, malam awak lah, deh. Awak tak tu ya, awak je. Ah, iya. Iyolah, apo, Rusno? Iya. Ah, Amirul. Ah, iya. Ah, selamat jalan dan selamat datang lo baliak. Welcome Malaysia. Ah, lah. Iya. Ah, selamat berjalan. Iya. Ah, lancar sadolah, yo. Amin, amin, amin. Ah, lah, oke. Ko dimasuakan anu ko.